Chai, omo, e don happen o. At this point, I will categorically state that monkeys dey enjoy pass us. Because even this corn wey Emilokan promise us, e don carry am go give monkeys. Now see am o. Na corn wey dey say Nigerians go chop be this, na im dey carry am go give monkeys. Everything wey this government talk say they go do, they no do am. Ordinary corn, corn wey dem promise us, they no gree give us, they carry go give monkey. See monkeys dey enjoy corn. Eh? See monkeys, imagine, see am. Imagine. What is this country turning into? The other times, snake swallow money. Now, na monkey carry the food wey we suppose chop, dey chop. Dey enjoy our corn, nyafu nyafu. Eh? This one na to go take Kpongoli o. Na to report this thing to Kpongoli.